Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián honó kilip nizor demagottú boijjé de no. Yián kilip mocara loi boijjé. Yiánor kilipor mazé ze hotágin soillé, kilip iín thúnkiné 12 zon loiyóre ziín de asé mitin uggúa goijjé, híin héçiyar report iín. Héçiyar report. Toi thúnkiné Malaysiat giyé, héçiye uggúa de asé, uggúa sekretari banai diyé, thiañ tuli bolla. Zaga yiánor mazé aiccé, yiánor mazé de asé uggúa sekretari banai diyé thiañ tuli bolla. Íte der mac ók, dui mac ók baade aiyóre thiañ ibá loi zaibói. Thiañ ibá loiyóre ki goríbou de? Thiañ ibá loiyóre ki goríbou de yián tuáñra zano né mor báiyain? Refuzir kemor mazé nojuwan ókkolore thiañ lalsi deháiyóre kessú manúic tindin wagera diyóre manúic iíne fothó loi NUG gormenore dibou. NUG gormenore dile NUG gormene tará laçi cuça dibou. Militari loi lorai goríbolla bola hoó. Te NUG gormenor mazé zibá bajet asé, beca beci thiañ, thiañ ibá faibolla buli ham ibá gorér, koum moilleyó de asé morok goi, hé koum marebó de, e thiañ tulibó de ibá loiyóre. Koumor fiñçor bútottu thiañ tuli koumoré maribólla cail ibá goijjé, ítara hoódde fura Ruáingga furai zok goi, refuzir kemor nojuwan furai zok goi, añárattú bajet uwá lagedde, honnúa hoilé NUG gormenor átor mazé zibá de asé, duniyai thiañ diyóre de asé, raikké thiañ ibár mazé barat faa foredde. Hé barat honó honó Ruáinggaye faibó de no, tará duwa sairgúa maincé háiyore boi táibo. Yián ekká de hár ekká de gom báiyaindóttun, ze tará zobinor uzu kiyal gorór, zobinor muhábbot asé, itaráttun yián demakor mazé bicí cúndor gorí buzá foribó kilip yiánor mazé. Ze tará no buzór hítara de asé tin motto fúno. Ek motto no, tin motto fúno. Buzó niya? Ela só. Ze tará 12 zon manúic toiyar óiye, eçé banai diyé. Ek lombor mazé Miçá Nirammo Siddik hoó de ibá. Miçá Nirammo Siddik hoó de ibá manúic ki hoó faro né? Ibá uggúa zeén niki añárar decór mazé hossora háiya giya asé, doriyar hossora háiya sis, iínottú aró hóraf manúic ibá, Nirammo Siddik hoó de ibá. Buzó né? Ibáttu eçé ham horos kessú nái. Ibáye zettór mazé thúnkinne, zettór mazé ibá deháiye rasta, íte ibár mazé murubbi ana kuwalár. Buzó né? Haré komiti banaiye, haré sekretari banaiye, haré folana banaiye, haré dosana banaiye, iín íte. Nirammo Siddik kiyá? E Nirammo Siddik kiyá? Koumolla tui bilkúl no bafis, koumolla lekáleki no goris. Toré hás gorí hoó zadde. Tor bidiyo tui salai no faros eçé. Há? Tor bidiyo tui de asé aijjó Borma bái ekká banai di no faros. Nirammo Siddik kiyáre hoódde añí. Nirammo Siddik kiyáre hoódde añí. Tor bidiyo tui aijjó ekká banai di no faros, tor bidiyor hórca salai no faros, gór bára di salai no faros, tor eganor honó guccí de asé, uggúa gurfa diyé gurfa mazé zindigi goródde. Tor elóm iín kiyólla re beçó? Tor elóm iín kiyólla? Tor elóm iínor zorurot añárattú no. Buzós? Tui Bormattú keéngorí aiccós de yián añára zani to. Bormar gormene tolla kes goijjé, tui dáiyos goi de. Há? Dáiyos goi de. Buzó? E ham iín koumolla de asé ham iín no goijjó. Añárattú tuáñrar iín no lager. Honó uggúa báiyain Mistar Thúnkir ó der mac baade, ó dui mac baade aibó de ibár mazé honó uggúa báiyain házir no óiba, tuáñrar elan gorí diya zar. Zodi giyó de óile, Allahu alam keén óibo de yián. Allahu alam, Allaye zane, uoror Allaye zane, kiyé no zane. Buzó? Zaga yiánor mazé thiañ tuilta, zaga yiánor mazé thiañ tuilta, há, dui ekzone diyé boithokor mazé thiañ. Bout báiyainde bout dila sualat goijjé. Hondila sualat goijjé? Tuáñrattú National Defense Force kiyólla bana forer? Arkanor zobinot asé de ibá loiyóre kiyólla ham no gorór? Hoóde taráre añára bicí hoóde ceçi ókkol foóñsaiye, hoóde añáráre hoóde kobul no goré. Ar uggúa báiye sual goijjé, hoóde tuáñra ceçi diyé de kobul no goré de yián ekká gorí sabut añáráre dahó. Dahái no fare. Mane, Beggúnor modde asé jowal mobail beggún loi félaiye. Kiyé de asé recording gorí no fare fán, foto mari no fare fán. Foto maijjé de, ino foto ziín bair óiye tarár bútottu maijjé de, tarár maincé hás maijjé. 12 zonor bútottu beggúnor giya loi félaiye, mobail loi félaiye, kiyólla loi félaiye. Ite óiye de te nizore nize hoó de añí uggwá de asé Borukor president. Borukor mazé manúic nai de taré president banai, gura Boruk solot diya. Rohingya solot de no, Rohingyar president no. Ibá Borukor president. Ehón Borukor mazé manúic nai to, morot nai to, siyasi goríbolla. Etolla Thungkinyare Borukor president banai de, hono Rohingyar president banai na? Yián kiyal goijjo. Yián cúndor gorí kiyal goijjo. Aziya zibá de asé, Moge de asé, dhorom loi hámela gorí dóri Sarma mari félaiye Mongdur mazé. Inor babote hono kessú lekaleki goijjíl né? Yá ek hotá. Malaysiar mazé zibá mazé de asé, foóñssil goi, statement, giya ókkol moto hoó de. Hoó de aró manúic 1 lak Malaysiat gólibar asé. Híba 1 lak manúic Malaysiat gólibolla asé de yián kiyólla hoiyé hoibá né? 45 right hoó de híbaye. 45 right ottún ite Thungkine 8000 euro beton hámaicé. Itará hoiyé de ki 45 right ot zibá ham gorí asé, tottú 1 lak manúic Malaysiar mazé refugee gorí golai diya foribó. Uggwá manúicor fisé 45 right e hodún dóri hamar, refugee zodi foóñsai faijjé de óile. Buzó né? Ín beggún sail, íte zeçé zaibó zouk, 45 right e taré ticket de. Íte óiye de Rohingyare saf gorí hótom goronor plan Thungkinyar bútore. Thungkinya fúañti haré lo, Neseleng hoó de ítaré lo. Buzó né? Foila Neseleng, Thungkinya, Rezaul tin zon mili Bangladec giyé. Allahu alam tarár bútore kessú nattafaki óiye de óibo. Tará yá fitine siri giyé de dahá zar. Yá Thungkinya yá hálika gorí diya hamin. Hálika gorí diya. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, hás gorí refugee kemor mazé zun nojuwan asó. Hoillar báiyain, tuáñrattú zodi kún diya foredde óile, nizor koumolla faida ódde zagar mazé kún dogói. Mogor hé saidottú óiyore zodi tuáñra kún, tuáñra zodi morodde óile, ó hoillar báiyain, jonnotot zon beci muckil asé. Aziya tuáñrattú zodi uggwá party no táito, Mogor bútore gologói, zar bútore gologói, goliba gologói, Rohingyar hók lo, hán hoitam. Ehón tuáñralla party ye toiyari goijjá. Tuáñrattú thiañ no mager, laçi cuçi no mager. Óine? Tuáñrattún party híbar mazé bótti onor oja ki? Bótti óibolla tuáñrar demake yián no lor kiyólla. Ar NUG government boniyóre, national party boniyóre, hé party híbar mazé zodi bótti óiyo de óile, ó hoillar báiyain, duniya yián kessú no, 20-30 bosór, 40 bosór zindigi, yiánor mazé kessú no faiba. Akérator mazé tuáñrattún juab diya foribó, mor bazi ókkol. Hári faittí basi táko, nize bazo, oinor tolar mazé zam no maijjó. Yián tuáñrar dase añára ziyán zani, yián tuáñrare uciyari gorí dir. Honó uggwá manúic, 12 zon manúic giyé de híinor cokol só, ze murubbi ana banaiye híinor cokol só. Wallahil azim. Rastar mazé hórat uddá no dibo híinore. Héndilla maincór átot zodi tuáñra zodi thiañ do de óile, tuáñrar báiyaindóre maribólla, tuáñrar báiyain moribólla, iínor mazé tuáñra e córik asó. Bana Thungkin no, bana Miçá Nirammon no, Datfara Ismailla no, tuáñra e córik asó. Buzó né? Datfara Ismailla, tui eto kiyólla bakkaror uçá? Tui eto kiyólla bakkaror? Córik Mokka ma duan dile de hían, hín thiañ hár uçá? Hín thiañ hár loi beça? Kereya bori no fari duandar hári loi lati mari niyalai diye de uçá. Há? E insanore Rohingyar insan buli táijjo na. Rohingya tui de asé izzot ar de kimot asé to. Tuáñra Rohingyare enkela goródde. En tijarot kela banodde. Salam alaikum.